udah sampai. Bawa minuman? Boleh. Asyaka, udah sampai. Yuk. Hai, Arsyaka. Arsyaka di mana? Halo. Halo. Aina, lihat apa? Ada apa Aina? Ada harimau ya? Ya? Ya, mau kasih makan harimau udah nggak bisa. Udah kekenyangan harimaunya. Leonya kenapa jadi tinggal satu ya, Dea? Burungnya ada berapa? Warna-warni burung Angry Bird. Halo gitu, Dek. Halo, Kak Majid. Dadah burung. Panggil burungnya. Burung sini, sini. Sini burung sini. Sini. Ada burung. Kita mau kasih makan burung. Tuh, lihat burungnya banyak tuh. Wah, burung apa aja ya? Ada burung apa aja deh? Oh, ada berapa tuh? Ke atas, Kemon. Kita ke atas. Sok, kasih sama Dedek. Kak, sini kak. Kasih makan kalau dia. Lagi. Wah, bagus nggak? Bagus? Burungnya nggak mau pergi. Ini bagus. Gambarnya. Oh, ada. Tuh, hai. Lihat ada burung unta besar banget ya, Dek. Besar. Aina, ada apa, Aina? Ada burung unta? Lihat. Mama. Kasih mama, mana mamanya? Itu lemur. Lemur. Oh, itu yang di Madagaskar. Ya itu lemur. Murket. Murket. Lihat lagi selok dorong, guys. Waduh, santuy banget itu. Guys. Santuy, santuy. Nih namanya monyet ya.
putih. Ini bawa. Tidit, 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 tidit.